Oh, twege, twege, my people, my people, make una come hear tori o, make una come hear matter. Judy Austin family in problem. Hey, hey. Judy Austin family don fight, dey give theirself woto woto. My people, my people, who say God no dey alive, eh? You know say that person, eh? God really dey alive, my people. There is God, there is God. Even if sometimes you dey cry for that thing, and that thing you never get am, get am for mind say one day that thing you go get am, because God really dey, God really dey. My people, see the kind way wey all of them take dey receive woto woto for their body na all because of this Queen May matter, my people. Ever since, my people, when e be say Queen May dey calm, everything dey happen, everything just dey calm because nothing strong don happen. Just that Yul Edochie and Judy Austin still dey carry their self dey go with the abomination wey dem dey carry go. But my people, una see now when e be say pikin don kpepu for this matter. God don really dey show them, dey give them woto woto, say yes. Una know say something must happen for something to happen. I always tell people, una know say this life, if you dey tell some people say this life, something no dey carry dey happen o. Something must happen for something to happen. Maybe na the way wey God know say he go take give these people woto woto, na im make am he accept say okay, because God know say that little boy wan kpai and he no suppose to kpai. But God wan use through that one take deal with these people. See the kind fight wey all of them dey fight themselves now, my people. Look at the way they are fighting themselves, as if say they no be, ah, Jesus Christ, Jesus Christ. God dey o, my people. God really dey. My people, I bring to una Judy Austin sister. Hey, hey. Make una come hear wetin Judy Austin sister talk o. Make una come hear wetin dem talk. All of them don dey receive am woto woto for body. I no sure say all these people dey even dey see sleep again sef. I no sure say dem dey see sleep again, because no sleep for the wicked, no peace for the wicked. Na so e still be, no sleep for the wicked. But my people, una know say I no dey like to dey yarn the tori wey be say I never show una love, show una respect. Hey, hey, hey. Welcome back to my channel. Welcome back to Jane Gist TV. God bless you all for your love. God bless you all for your support. Guys, the way una take dey support me, the way I'm seeing you guys positive comment on my videos, na only God na go help me bless una. Only God, because me, I no get power. Na to pray, but na God na go answer. God bless you for your love. God bless you for your support. Please, guys, if you know you are coming across my channel for the very first time, you never hit on the subscribe button, wetin you dey wait for? You no dey see the kind positive comment wey dey dey my videos? I no dey come here dey carry anyhow news o. I dey carry news wey e gengen, wey e clear, na I dey bring come. So if you wan know whether my news dey clear or not, go the comment section, you go know. So hit on the subscribe button, make you join the family. We be Team May for here, Team May na we be. Hit on the subscribe button and join the family and turn on the notification bell so that whenever I upload a new video, you get notified. And also don't forget to help me share, like, and comment. Lastly, follow me on my Facebook page, please, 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 please. I dey beg. In fact, my two knees dey ground. Guys, follow me on my Facebook page. Just write Jane Gist and you go see my picture. God bless you as you do so in Jesus' name. Amen. So my people, my people, as I dey yarn the tori dey come, dem say wahala no dey finish for abomination people, Judy Austin and Yul Edochie. Na so wahala no dey finish for family wey e support bad thing. Dem say this life, train up a child in the way he or she will grow, so that when they grow up, they will not depart from it. Yes, we know say some parents train their children well, but when dem don dey grow, dem come dey misbehave. But this Yul Edochie family and Judy Austin, yo, dem no show love at all. Dem no just show love. Na now all of them dey regret am. All of them don dey cry come out o, because the spirit of Yul Edochie son wey e kpai, e no rest o. That boy ghost no rest o. His spirit no rest o. How that boy wan take rest in peace? I continue to ask how he wan take rest in peace when they cut that boy short of his destiny. They cut everything about am short. They just end am just like that, just 16 years plus. Who know whether that boy na be boy wey go come deliver our country, Nigeria? Who know? But they just cut e destiny short, just like that, my people. And the thing really dey tire every one of us. E really dey tire us, my people. Now, dem no get peace again. Judy Austin sister don cry come out o. She say she no dey in support of this marriage again o. Hey, hey. Oh, tuege, tuege. They say wahala no dey finish, my people. For these people head, no be we. Judy Austin sister, when una dey look for una phone, so by the right of una phone, this one na their papa for the center. Why na Judy Austin dey the left side? Why na Judy Austin sister dey the right side? This one na picture when they take wish their papa happy birthday not too long ago, my people. Judy Austin sister don cry come out say she no dey in support again o, that she don tire o, that nowhere she dey go when people dey show her love again. Everybody dey insult her. You when your sister go destroy another person marriage, you when your sister go make another woman lost her first son because say your sister go follow her drag her husband go destroy that marriage. My people, now say these people never know wetin dey sup. Make I sit down, make I yarn una this matter well, my people. This Judy Austin family, they never know wetin dey sup. They never know wetin go before them. Yes, they never know. They never know. We don't serve a dead God at all. We serve a mighty God, the unchangeable changer, the only one when e dey see everything when e dey inside darkness, e go bring am come light. All these people, they feel say they go just do wetin they do so they go go free. Judy Austin family, even Yul Edochie family don dey cry. The both family don dey cry because the both family supported Yul Edochie. Na only Judy Austin papa come out one certain time, talk am say make they ask Judy Austin who collect the bride price from for e head. Shit. What a disgrace to this both family. What a disgrace to them. What a disgrace to this both family. Jesus. God, I beg, make my family no yeye like this o. God, I beg o, make my family no bring disgrace to me like this o. Jesus Christ. Now the sister. This one na the sister wey be say dey support Yul Edochie, support Judy Austin. They wish, they comment, my in-law, my this, my that. E don come out now. Come dey nyapata, dey nyapoto say she no dey in support again, that she don tire. That anywhere when she go, insult. Una never see. My people, make una let me laugh small o. Una never see. Whether na Moghalu family, I don't know. Una never see. When una see, not be una two hand, una two leg, una go take run kitikiti, run come out. Come dey apologize, confess. All the place when una for go do the kayamata, you people will come out and confess everything. And then ask for forgiveness from God and then from with your in-laws, because una don too stress us. Una don too stress us for this matter. In fact, sometimes I will think the matter has started going down. Now, when I go even think say the matter don dey go down, na that time the matter go rise up again. When me dey think say, okay, now this Yul Edochie matter don come to an end. Now we hear say Yul Edochie son don kpai. Shit. Yes, my people. When I think say the matter, okay, maybe they don dey solve everything, don dey go down. Now we hear say Yul Edochie son don kpai. Unbelievable. Then they just think that they will go scot free. No, nah. No, nah. Agbomogini digwe. They no dey beat pikin join knee down. Make you go tell pikin say, put your two knee down, raise your hand up, you go still dey beat that pikin. No. Na now May wan put her two knee for ground, moan, take cry to God. It is not an easy thing to lost a first son. God forbid. God forbid. God forbid. It is not an easy thing. The second child and the first son. So you people will not go free o. They will never go free. So my people, I say make I come run kitikiti, run katakata, come tell una say Judy Austin sister don withdraw her hand o, say she no get hand for all this wahala again of marriage o, that she don withdraw her life, withdraw everything, comot for the marriage. My people, I don't know how una see this one, but the way wey me see am, I so so laugh now, I just dey laugh since. But how una see am? Make una go the comment section, make una go leave am for them. Make we gather go discuss am finish for them. God bless you all. See you guys on my next video. Please don't forget to help me share, like, and comment. Bye bye. Ciao, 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 guys.